Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Pinerluttarneq pillugu suliat 2014-imut sanilliullugu tuusintinik ikilisut politiit kisitsisaataasa takutippaat. Nunatsinnili suli pinerluttoqaqisoq politimesteri Bjørn Tegner Bay oqarpoq. Pinerluttulerinermik inatsisip ataani suliat 2015-imi nalunaarutigineqartut 4100-upput. Tassa tuusintinik 2013-imut sanilliutissagaanni ikinnerusut politiit kisitsisaataasa takutippaat. Meeqqanik 15-inik inorlugit ukiulinnik kinguaassiuutitigut atornerluinerit 2014-imut sanilliussinermi 54-iniit 31-nut ikilipput. Nunatsinni isumannaaneruleriartorlunilu eqqissisimanarninngoriartortoq politimesteri oqarpoq. Altså, overordnet set, så er det jo Tamaat isigigaanni pinerluttulerinermi inatsimmik unioqqutitsinerit ikilinerit pillugit nuannaanngitsoorfiunanilu naammaginninngitsoorfiunngilaq. Ukiummi kingulliit marluinnaanngitsut, ukiulli kingulliit qulit 15-illu ingerlaneranni ikiliartuaaruusaarsimapput. Kisitsisinik saqqummersitsisanngikkallarattali amerlaqataat maanna tikissimalerparput. Taamaannera nuannaarutigaara. Tamanna suleqatima ullut tamarluinnaasa suliniarnerannik annertuumik tunngaveqarpoq. Aammali pinaveersaartitsinermik suliniarnerup tamakkiisup kingunerigaa isumaqarpunga. Tassani politiit kisiisa eqqarsaatiginngilakka. Kisianni isumaginninnermik oqartussaasut, atuarfiit, peqqissaaveqarfik, kajumissusertik tunngavigalugu suliniartorpassuit, innuttaasut minnerunngitsumillu pinerluttaaliuinermut siunnersuisooqatigiit eqqarsaatigaakka. Eqqortumik aallartitaqarsimagunarpugut, suliniarnerpullu eqqortuulluni. Nunanulli allanut sanilliutissagutta soorlu persuttaanermut meeqqallu kinguaassiutaasigut atornerluinermut tunngatillugu kisitsisit suli qaffasipput. Eqqaamaannagassarpulli aana. Kisitsisilli appariartorneri ajornerusunik ersersitsinngimmata, tassa soorlu inunnut navianarsinnaasunik pinerluttarneq, tassa persuttaasarneq, kinguaassiuutitigullu pinerluutit, Kalaallit Nunaanni qaffasissupilorujussuuneri taakkunani ersinngimmata. Suli suliniarfigisariaqarnera taakku takutikkaat uanga silarsuanni qularutissaanngilaq. Tassa pinaveersaartitsinermut tunngasuni aammali politiit sulinerannut tunngasuni inunnut navianarsinnaasut sammineqarnerusariaqarput. Innuttaasut amerlassusaat eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanni sisamariaammik amerlanerupput kinguaassiuutitigullu pinerluutit quleriaammik amerlanerullutik. Marloriaataanik oqanngilanga, oqarlungali quleriaataanik. Amiilaarnaannartumimmi amerlapput. Taamaammat pinerlunnerit ikiliartornerisa nuannaarutiginerat ilutigalugu eqqaamassavarput kisitsisit taakku iluanni amerlasuupilorujussuit ilaammata. Persuttaasarneq eqqarsaatigigaanni qujanartumik ikiliartorput. Kisitsisillu amiilaarnaannartumik qaffasinnerisa iluanni aamma ajunngitsortaqarpoq. Imminut toquttut imminullu toqoriartut ikiliartoraluartut kisitsisit suli qaffaseqaat. 2014-imi 44 imminut toqupput, 2015-imilu 37 imminut toqullutik. Aamma imminut toqoriartut ikilipput. 2014-imi imminut toqoriartut 65-iusut siorna 2015-imi 60-iusimapput. Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit aamma ikiliartorput. Taamaannera politiit suliniutaanik tunngaveqarsinnaavoq. Vi kan jo se, at Angerlarsimaffinni eqqissiviilliornerit 2014-imiit 2015-imut 25 procentimik ikilisimapput. Tassani pinaveersaartitsineq peqqutaasoq qularutiginngilara. Kalaallit Nunaanni Politiit isumaginninnermik oqartussaasut suleqatigalugit suliniarnermi eqqissiviilliorata oqaloqatigiitta angerlarsimaffinni eqqissiviilliortarneq annertuumik sammineqarpoq. Taanna pinaveersaartitsinermillu nalinginnaasumik suliniarnikkut appartinneqartoq neriuppunga. Politiit suliniutaasa aallartinnerata kingorna kisitsisit appariarnerat eqqumiingajapporluunniit. Taamaammat imminnut attuumassuteqassanngippata suli eqqumiinnerussaaq. Uppernarsaatissaqartinnginnakku nassuerutigisariaqarpara, angerlarsimaffinnili eqqissiviilliornerit tunngaviatigut ikilinerat maanna takusinnaalerparput. Aamma taakku aamma eqqissisimalaarut. Qanoq ittuunersoq nalluat. Pinngitsaaliinermik nunarput tamakkerlugu suliat ukiuni kingullerni marlunni amerlinatillu 130 missaanniittarlutik ikilinngillat. Inuussussuarmi imersuarmut ungasinngitsumi inissiat 400 sananeqartussanngorput. Kommunip pilersaarutaa naggataarutaasumik akuerineqarmat sanaartorfissamut qinnuteqartoqarsinnaanngorpoq. Jeg vil først lige starte med at sige, at vi er rigtig glade. Pilersaarutip uuma naggataasumik akuerineqarnera nuannaarutigalugu siullermik oqaatigissavara. Taama arlalinnik peqquteqarlunga oqarpunga. Tassa pilersaarut kommunimi ineriartortitsinitsinnut pilersaarutigaarput. Maannalu mikisualukkuutaartai pilersaarusiorsinnaalerlutigit. Pilersaarut akuerineqartoq pillugu alloriarneq siulliuvoq. Tassanilu sanaartorfissat tamakkerlugit sanaartortoqarpata oqarnertut 400-nik inissaliornissamut periarfissaqarluni. Inuussussuarmi illoqarfimmut ungasinngitsunnguami kommunip pilersaarutaa malillugu 400-nik inissaliortoqarsinnaanera periarfissaavoq. Innuttaasulli aamma maalaaruteqarput. Maalaarutigineqartut assigiinngitsuupput sanaartorfissallu ilusaanut tunngallutik. Tassa sanaartugassat inissisimaffii angissusaat eqqortuunersut eqqortuunnginnersulluunniit. Ataatsillu aneersuartarfinnut soorlu aamma imersuarmut qanippallaarnera pillugu maalaaruteqarluni. Kommunip nalunaarutit nalilersoreerlugit tunngavigineqartut naammaginartuusut aalajangerpaa. Ja, i forhold til det med størrelse. Sanaartugassat angissusaanut tunngatillugu kommunip taama angissuseqarnissaa kissaatigaa. Sanaartorfissat angisuujupput inissianullu arlalinnut sanaffissaallutik. Maanimi inissaaleqineq angeqigami. Aneersuartarfiuneranut tunngatillugu inuit tamaanga qaninnerulernissaat iluaqutaassasoq isumaqarpugut. Tassami imeqarfiup eqqaa tikikkuminarninngorlugu ingerlaarfissaliortoqarumaarpoq. Pilersaarut pingasunngorlugu avitaavoq, tassa illuliorfioreersimasoq ataaseq sanaartorfissallu marluk. Taakkunani pingasuni sanaartornissamut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Jamen, lige nu, Pilersaarut pingasunik immikkoortortaqarpoq. Siulleq illuliorfigereersimavoq marlullu sanaartorfissaallutik. Illuuteqareersut maanna illuutitik anginerusumik taarsersinnaalerpaat sanaartorfissartaalu kommunip sanaartorfissanngortippagit qinnuteqarfigineqarsinnaalissallutik. Meeqqat inuusuttullu U6-imeersut U18-imeersullu februaarip 20-ani 21-anilu futsalimik unammeqattaarput. Ullut marluk akersuuffiulluartumik unammeqattaarfiupput. Grønlandsbankip B67-illu suleqatigiinnerisigut meeqqat inuusuttullu futsalimik unammipput, aaqqissuussarlu pilersaarutit malillugit ingerlavoq. Ilaana, meerarpassuit tassa arsarput. Unamminerit 63 ingerlanneqarput, ullut marluk ingerlaneranni. Angajoqqaarpassuit isiginnaariakaapput. Tassa pissusissamisoortumik ingerlavoq. Aaqqissuussaq annertooq iluaqutigalugu meeqqat inuusuttullu futsalertarnerat inerisarniarneqarpoq. Tassa siunertarivaa arsartartut ineriartornissaat. Taava ineriartussagaanni tassa pingaarnerpaasaq aamma unammisarnissaq. Maani ajornakusoortarami unammisarnissaq. Taamaammat pingaartissimavarput taanna aaqqissuussallugu. Inernerillu takutitaasigut B67-imeersut illoqarfitsinni pitsaanerpaallutik pissartanngorput. Immaqa pissutaasinnaavoq holdi amerlanerpaartaat B67-iminngaanneerami. GSS aamma finale marluk ajugaavaat. IT-79 U18 aamma finalerput. Kisianni tassa, ja, ataatsimut isigalugu tamarmik pikkoreqaat. Illoqarfitsinni assigiinngitsuni allagartat qalipaatigissaartut nivinngartorneqarsimanerat illoqarfiullu ilaanni assigiinngitsuni qalipaatit allaanerusarnerat arlallit takoreersimassavaat. Taakkua innuttaasunut takornarianullumi ilitsersuutaasussat iluaqutaasussaapput. Issittormiut unammiuaarnissaat ungasinngitsunnguami aallartittussaavoq, tikittussallu suut sumiinnerannut ilitsersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisussaallutik. Jamen, vi har lavet et skilt. Business.gl AVG-llu allattoqarfia suleqatigalugit allagartat sananeqarput. Ungasinngitsunnguamimi annertuumik aaqqissuussamik pisoqartussaavoq. Taamaammallu pitsaasumik allagartalersuinissaq pisariaqarluni nittarsaassisoqarlunilumi. Allagartat nutaat qalipaateqatigiinnut pingasunut agguagaapput, tikeraallu taamaasillutik illoqarfiup sortaaniinnerlutik takusinnaassallugu. Allagartaq ataaseq takutissinnaavara. Nuuk pingasunik qalipaatilinnik aggorneqassaaq. Tassa allagartat Nuummiittut tungujortuussapput, Nuussuarmi aappalaartuussallutik, Qinngutsinnilu qorsorpaluttuussallutik. Nuummi Sorpiamiinnerluni tassuunakkut takuneqarsinnaammat nuannequtigaa. Illoqarfimmullu tikerlaajugaanni ornitassat naniuminarnerussaqqooqaat. Qularnanngitsumik suliaq annertuujuvoq. Nuummi soqarnersoq najoqqutaralugu ilisarnaaterpassuarnik sanatitsivugut, taakkualu tamarmik Nuup assingani angisuumi aamma takuneqarsinnaajumaarput. Unalu malillugu naluttarfik Malik talittarfik tikkuarnerata tungaaniipput. Nunatta oqaluttuassartaa nunasiaateqarsimanngitsunit oqaluttuarineqassaaq. Assiliisartup eqqumiitsuliortullu Rockwell Kentip aqqusaarsimasai maanna misissuiffigineqassapput. Rockwell Kentip nunatsinniinnermini 1931-mi 1932-milu inuussaaseq oqaluttuarisimavaa. Misissuineq aallartissinnaaniassammat maanna aningaasaliisoqarpoq. Rockwell Kentip oqaluttuai assilisaalu ilisimatusartut marluk USA-meersut Ilisimatusarfimmeersullu misissortussanngorpaat. Nunatta oqaluttuarisaanera nunasiaatillit aallartitaasa tassalu ajoqersuiartortut oqaluttuarinerusarpaat aammalumi naalagaaffimmi atorfillit politikerit ministerillu. Rockwell Kentili nunasiaatilinnut attuumassuteqanngilaq. Rockwell Kentip arlaannaanulluunniit atannginnami taava takunnissinnaanera allaanerusinnaagami imaluunniit allaanerussuteqarami pissutigalugu soorlu inuiaqatigiit aatsaat takugamigit. Taavalu aatsaat takuinnarlugit piffissami sivisuumi inooqataaffigalugit. Taava tassunga soorlu takusinnaasimavaa oqaluttuarisaanitsinni nunaqqatigut taamani piniartut qanoq pingaaruteqartigisut. Nunaqavissut piniartuusut nunasiaatillillu atorfilittaat qanoq assigiinngissunik atugaqarlutik inuunersut Rockwell Kentip atuakkani arlalinni oqaluttuarisarpaa. Taakkulu tunngavigalugit piniartup pisani tunniutinngippagit nunasiaatillit atorfilittaat taama inuulluartiginavianngikkaluartut Rockwell Kent oqaluttuartarsimavoq. Piniartup akissarsiaginnerpaanngikkaluarluni taavalu inuuniapiloornermi ilaatigut inuiaqatigiit nammakkai takusinnaasimavaa. Taavalu tassuuna uppernarsillugu inuiaat ataatsimoornermini qanoq inuiaqatigiinnut sunniuteqarsinnaatigisut aningaasarsiornikkut, kulturikkut, inooriaatsikkut taavalu oqaluttuarisaanikkut. Tassuuna soorlu takuneqarsinnaagami piniartuunerup, orsuertarnerup, ameertarnerup qiviut, meqqut, allallu tuugaat, aarrit, tuugaavit qilalukkat, tuugaavit assigisaallu, tamakku tunisaasigut nunarput nammineq aningaasatigut pilersorsinnaasimasoq. Rockwell Kentip assorsuaq taanna nuannarisimagamiuk imaluunniit uppernarsisimagamiuk taakkoqanngippat immaqa nunasiaataaneq aningaasarsiorneq nammasneqarsinnaasimassanngikkaluartoq taavalu inuiaqatigiinni ikittuaqqat taakku taama atugarissaartigisimassanngikkaluartut. Misissuinermi meeqqat inuusuttullu peqataatinneqassapput suullu pingaarnerutinnerlugit assilisassallugit. Pingaarnerusorisaat assilisittarniarpagut. Taava taakkua assilisaat katersoriarlugit tamaasa takorloorparput takusassiariniarlugit kingusinnerusukkut tamanut saqqummersitsinikkut taavalu taamani piffissami assilisarsimasup taassuma Kentip assilisai saqqummersillugit taava illuatungaatigut aamma Taakku inuusuttuaqqat atuartut assilisaat aamma saqqummersillugit, takusassiaralugit, allaaseralugit, taavalu siunertaraat aamma atuaganngornissaat. Tamatuma saniatigut illoqarfinni nunatsinni assigiinngitsuni nunaqarfinnilu saqqummersitsisarluta taavalu aamma nunani assigiinngitsuni. Taava taamaalillutik soorlu takulluarsinnaajumallugu oqaluttuarisaanerput qanoq allanngoriartorsimanersoq. Inuup nunatta avataaneersup isaaninngaanniit aammalu nunatsinni nunaqavissut inuusuttuaqqat atuartut isaaninngaanniit takusassiaralluarumallugu. Rockwell Kent eqqumiitsuliortuusimavoq atuakkiortuulluni ingeniøriulluni assiliisartuusimallunilu. Angalasarsimaqaaq kalaallillu assigiinngitsuni inuusaasiat atugaallu takusartakkani tisartaganngorlugit assilisanngorlugillu oqaluttuanngortillugillu nassuiaatigisarlugit. Rockwell Kent 1931-mi 1932-milu Illorsuarniissimavoq. Misissuisussat Uummannamut, Illorsuarnut, Sisimiunut Nuummullu maajimi angalasarlutik aallartissapput. Canadamiut kilisaataataat FV Saputi Nuummut sapaatip akunnerata siuliani apuuppoq. Canadamiut timmisartortartui sakkutuut nunatsinnilu nakkutilliisut umiarsuaat Knud Rasmussen atorlugit ulluni pingasuni annaasiniartoqareersorlu Nuummut tikippoq. Kilisaat FV Saputi 30-nik inuttaqartoq sapaatiummat Sikumut aporpoq. Kilisaat nunatta tungaanut ingerlaartoq ikiorneqartariaqartoq Issittumi sakkutuut Halifaximiit sapaatiummat unnukkut aqqanermut qiteqquttoq kalerrinneqarput. Nakkutilliisutip Knud Rasmussenip kilisaat Saputi ataasinngormat ualikkut ataatsimut tikippaa. Da Knud Rasmussen nåede frem til Saputi, Knud Rasmussenip ataasinngornermi ulloqeqqartoq Saputi angummagu sila ajorpallaanngimmat ernumanarsimanngikkaluarpoq. Nuummulli qanillillutik silarlummut pulagamik ajorneruleriartuinnarsimavoq. Tassa ajortikkiartuaaginnarsimavoq. Nakkutilliisummi Knud Rasmussen kilisaatip tungaanukartikkatsigu suli annanniartariaqarsimanngilaq. Ajortoqarsinnaammallu sillimasuuinnarluni. Ajortoqarsinnaaneralu taamanikkulli paasikannereerparput. Saputi nunatta imartaata killeqarfiata avataaniitilluni Sikumut aporpoq, usisarfialu immammat ueriartorluni. Kilisaatip imaarsaataa naammanngitsoq Halifaximut nalunaarutigineqarpoq. Taamaammat sakkutuut timmisartuanit assartuumit Canadameersumit C-130-mit Saputip imaarsaatissaai sisamat nakkartinneqarput. Ataasinngormat ullaap tungaani nakkartitsinerat Canadamiut sakkutuuinit timmisartortartunit assilineqarsimasoq uani takusinnaavarput. Man kommer ud til et skib med en stor besætning, som allerede der har en Umiarsuaq arlalinnik innuttaqartoq putusimagami immallualereersimavoq. Tassa umiarsuarmi tanki usilersortarfialu putusimapput. Kilisaatip nammineq imaarsaatai, imaarsaatillu Canadamiut sakkutuuinit timmisartortartunit pisimasaat unissimapput. Umiarsuarmi imiinnaanngitsumik imaqarpoq. Aalisakkanimmi usigami. Tassa imaarsaatit Knud Rasmussenmeersut kilisaammut nuunneqarput, gummibådillu atorlugu Saputimut ikaarunneqarlutik. Nakkutilliisumeersut imaarsaatinik ikiuuttussat pingasut ilaapput, umiarsuullu naalagaa peqatigalugu putunera matoriartussaallugu. Saputi Nuummut Knud Rasmussenimit ingiallorneqarluni Nuup tungaanukassasoq taamaasinerani nalilerneqarpoq. Sakkortuumilli itinneraarnera pillugu Saputip puttatinniarnera ajornakusooqisoq Issittumi sakkutuut ippassaq marlunngornermi ullaakkut kalerrinneqarput. Lasten er stadigvæk inde i skibet sammen med vandet. Usii tassa suli immassimasumiipput. Kilisaat silarluttumut pigami uaasupilorujussuanngorpoq. Aalisakkallu avaqqullugit imaarsaaniarneq ajutoortoorutigineqarluni. Taava imaarsaasoqarsinnaajunnaarmat usilersorfiata immatsiinnagassanngorlugu matuneqarpoq. Tassa kilisaatip itinera tamarmi immassimavoq. Taava Knud Rasmussenimiittut oqaloqatigereerlugit usii pisariaqanngitsut eqqarneqarput. Soorlu saarlisaartui, allunaasat wireillu. Taakku oqimaatsuupput kilisaammilu qutsikannertumiillutik. Taakkualu peerlugit kilisaat makittarissisinniarneqarluni. Wire, det der vejer meget, som sidder højt i skibet, så man får en bedre stabilitet i skibet. Umiarsuup inuttai qulimiguullip annaasiniutip aaniaraluarpai qulimiguulilli Nuummi silarlunnera pillugu Maniitsumi saperngulluni. Ajorsilluinnarmat kilisaatip inuttaasa 30-usut ilaat sisamat nakkutilliisummut ikaartinneqarput gummibådilli illuatungaa pullaarmat inuttaasut sinneri kilisaamiiginnartariaqarsimapput taannalu arriitsunnguamik Nuup tungaanut ingerlaannarluni. Snart skibet kommer inden for sælskæret, og altså inden for kuplen. Kitsissut timangeramikkit tamaanga qatsunganerummat uinganera taamaatsiinnarlugu nammineq ingerlatinneqarsinnaalerpoq. Taava tassa isumannarunnaarluni umiarsualivimmut apuutiinnartussanngorpoq. Aqqutaa tamaat kalinneqarani nammineq ingerlasinnaasimavoq, kilisaallu aqunneqarsinnaasimalluni. Inuttai ilungersunartorsioqaat, eqqaamassavarpummi ulluni unnuanilu marlunni sinissimanngimmat inuunertillu tamaanga killeqalersoq isumaqartarlutik ernumasimaqalutik, taamaammat ilungersorsimaqigamik qasoqalutik Nuummut tikipput. Saputip naalagaa oqaloqatiginiaraluarparput nalunaaruteqartussaaninili ulapputigigamiuk apersorneqarnissaminut piffissaqanngilaq. Inuusuttuaqqat 13-ileereersimasut pissanganartumik februaarip naanerani pikkorissartinneqarput erinarsuusiassatullu isumassarsiatik inaarsarnissaannut ilinniarlutik. Erinarsuusiornermummi immiussinermullu pikkorissartoqarpoq. Ilaqutariit Aviaja aamma Ilannguaq Lumholt inuusuttunik pikkorissartitsilerpata erinarsuusiorneq aamma immiussineq elektronikkilu atorlugu nipilersorneq ilinniarneqarsinnaavoq. Jamen, det er en workshop. Sammisaqartitsineruvoq, tassanilu erinarsuusiorneq qanoq ittuunersoq misilinneqarsinnaalluni. Uanga Aviajalu assigiinngilluinnartumik erinarsuusiortarpugut. Aviaja allatut erinarsuusiortaraluarluni oqaluttuanik taalliorusunnerusarpoq. Uangalu nipi aalajangersimasoq eqqorniarsarisarlugu. Sammisaqartitsinitsinnilu inuusuttut qanoq erinarsuusiortoqartarnersoq misilikkiartussavaat. Tassa eqqarsaatigeqqaalerneraniit naammassinissaa tikillugu. Aamma tulleriilluni erinarsorneq ilinniarneqarsinnaavoq. Jamen, vi starter dagen med sådan en fælles opvarmning. Tamakkerluta kissasserluta aallartissaagut. Taava tulleriilluni erinarsorneq misilissavarput akuttoqatigiissaakkaanillu misileraalluta. Tassa nuannersunngortissavarput, taava erinnerneqassanersoq ilikkapallassinnaassapput. Erinarsuusiornermi soorunami erinaq aallaqqaammut aallaavigineqartarpoq tulleriinnerlu sungiusaatigissallugu pitsaalluinnarluni. Pikkorissartitsinissarlu soqutigineqarluarpoq peqataarusukkaanni 36 62 90-imut 22 45 30-mulluunniit sianerluni nalunaartoqarsinnaavoq. Aamma nipilersuutinik atugaqanngikkaluarluni immiussisoqarsinnaanera ilinniarneqarsinnaavoq. Jamen, Immiussissut nipilersornermik ilinniarfik suleqatigalugu tamaaniiginnartussaq maanga nassiussimavara. Taanna pitsassuuvoq, sapaatillu akunnerata naanerani tullermi atortussaallutigu. Inuit erinarsuusiornermik sungiusareersimasut atornissaa ilinniarsinnaavaat aammali nipilersorneq nuannaralugu hip-hopimik akuttoqatigiissaarineq misilissinnaallugu allatulluunniit. Tassa nipilersorsinnaasariaqanngilaq, kisianni kikkut tamarmik qarasaasiaq iluaqutigalugu nipilersuusiorsinnaapput, ilaasalu torrallassinnaallugu. Qanoq atussaneraat ajoqersuukkumaarpagut. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.